be woman, you dey this abroad, you never marry, or you still dey born, you need to watch this video to the end. Watch am reach where the video reach. Make you pick some sense for inside. The one wey no still dey relevant, make you throway am. Abeg, listen to this video. As you listen, please share. Thank you all. See you in my next video. Bye bye. Na me tell your ex-wife say make e carry your children run away from you. Why e come be say na me you say you wan come pay put for wetin you use your hand take cause for yourself? Why e come be say na me and my innocent baby na you wan come pay? You tell judge, you no fear, you say make judge collect my baby from my hand. They really carry the baby. Felix Ozidede, I know you before. The document wey you want say wey me give you, na you give me document. Na you give me document. Na you give me document. Abi the house wey you say wey me give you, na your papa for grave na give me the house. Abi na your mama for grave na give me the house. The house wey you say wey me put your name, wey me remove my son name and put your son name, so that wey you be the owner of my house. As if for wetin? How me go remove my son name and put your son name, say make you be my own, make you come be the owner of my house? Only you one. Now you go still carry friends. You go pack friends come my house without say you no go tell me. If me ask you, you go begin come dey threaten me with arubaga. Na so I go do you this. Na so you go do me that. Felix Ozidede, if Ogun no punish you today, if you no die today, my God go take your children one by one. My God, your children, your three children, be four children, be na five children you get. They go bury them one by one this year. You go begin to bury them one by one this year. If you no bury one, if you no bury all your children this year, you go know say my name no be Kate. Me no be Kate. If you no bury your children this year, you go know say me no be Kate. You hear me so? You go know say my name no be real Kate. If you no bury your children one by one this year, eh? If those your four children no die, or be five children no die for your eye this year, eh? You go know say me, I no be real Kate. Shebi you sabi judge, you sabi defend, you sabi show, take, see proof, I get proof, I get this, I get that. You wey be say they even dey find for Italy. You wey be say then the Italy dey find you for the 21 prison, the 21 years in prison wey you get, wey you get for ground for Italy there. They even dey find you for Italy. Now you come France, you come say na me. Now you wan come use take show for France. My dear, I go worry you till your grave. If you no go your grave, if they no bury you, I no go rest. I no go rest. For today go, eh? I don be your nightmare. I don be your nightmare. Me, I don become your dream. I go make sure say, eh? You see, see this idiot. This mugu. Okay, they carry the baby comot for my hand. You see say na only me one. No be your blood. Ha! Na only me one born am. I still be your blood now. But you mumu reach. You mumu reach because of documents. Because of your documents. Because of 65 euros, abi 66 euro wey dey give the baby wey be say the money no even dey reach me even take dey buy pampers for a week. Na im make you say make government carry the baby. Say e better say wey the baby dey for government hand than say the baby go dey my hand. You see your life? And that baby, that innocent baby, eh? That innocent baby, its tears go dey your head. E go dey your head. That innocent baby go worry you. E go also worry the children wey you don first born. All those your children go die one by one. That one dey for government hand. Na government carry am, e no go die. But your own children go die for your eye. All of them go die for your eye one by one. Better, better, better. See you, you dey pretend say na so you clean. Wey you take dey carry dey call, even house wey you no get, wey be say you no dey pay house rent, you no dey pay the light bill, you no dey pay the gas bill, you no even dey contribute anything for the house. I pick you for dustbin. I pick you like a junkie. Put you for my house. Bath you finish. Feed you finish. You come say wetin to pay me back. Na government to take my blood away from me. Ah, you go suffer. You go suffer. You, Felix, you go suffer. You see say for that swear wey the rest women don first swear for you, wey first dey worry you, wey be say all your body full of sweetie like person wey carry HIV. Na so man, a Nigerian man for that matter go even say he wan bath. A Nigerian man for that matter go say he wan bath. He go carry water, he go dey pour am put for body. Comot to use sponge to even take bath, you no dey use sponge. Since when me no know am, since when me know Felix Osidede for since 1 year now, that man never use sponge take touch him body. He never bath with sponge. Na so he go enter bathroom, he go turn water put for body, he go comot for inside bathroom. You carry towel, my white towel, take clean body. You be like say my white towel, they go put am for erosion. Eh? They go use am take go dry erosion. You no dey shame for all those things. You no dey shame. Only you one, your body full of sweetie. E be like person wey dey throw medicine give for your bad bad things wey you dey do. But the one wey me go do you now, eh? E go pass that sweetie. HIV go enter you and you go die slowly. Better you go beg for die, you no go see. You go dey for this world, you go dey suffer. You go suffer. You go even dey beg God, say, "God, abeg, take my life." God no go gree. God, because he must allow you to suffer wetin you cause for yourself. You make dem take away my 3 months old, my 2 months old baby. 2 months, just 2 months old, 2 months old. You say make government dey take away from me. You see me? I blame myself. I blame myself well well. I regret the reason why the very first day I know you, if I see you for face, eh, I swear, I no care to even not go to that prison where you always dey want me to go. That prison where you always dey want me to go. I no care now to not go. But your life, eh, for today go, e dey danger. I blame myself. You see say for the court, the judge even still dey blame me. The judge dey blame me. How can me open my eye and born for that kind man wey me know say the baby, if me born am, the baby no go stay with me? Why me go born for this kind man wey me know say if me born for the baby, if me born, the baby no go stay with me? This man allow dey take away my baby of 2 months old. Wetin you wan get for all these things wey you do? Because of document. Na me wan come give you document after 29 years in Europe. Land you no get for Africa. If you come on land you no get. Money bank you no get for Africa. If you house you no get for Africa. After 29 years in Europe, oh, close to 20, 30. And how many age you dey? How many age you dey? No be 47 you want complete now. 47 old man. Na him say make dey take away 2 months old baby. Government. They warn me. Na wetin the judge still tell me. Na me cause this thing for myself. You know why? Because why? When me take born that baby for hospital, when you take hospital, come dey make problem with me, say I no put your name for the baby. They come tell me say, make this baby for dey safe with me. Make they carry me and the baby go for a year. They know say me get house. Me come say no, me no dey go for a year. Okay, they come still reason and say me dey well for France. Maybe na because say as I dey well, na make me say me no want for a year. Okay, they come still beg me. Okay, they wan go rent one bed, one room and parlor for me when me dey with my baby. I say no. Say I no agree because I don already get my own house wey me dey. I dey well. They come warn me. Okay, they go leave this baby for you. In one condition. You know why? Because they see the way wey you take dey take care of this baby. They see the way you take dey take care of this baby. Because of this reason, Dem go allow me go my house with my baby. Because the man tell dem say make dem collect this baby for my hand for hospital. Make dem no allow me comot with this baby for hospital. When dem collect the baby for my hand, for the very day the baby was born, say make dem collect am for my hand for hospital. Based on say hospital, dem no be that kind bad people. Dem no see anything say I do anything bad wey go make dem collect my baby. Na so dem come to change my room. I no know say information. This man don give the information. He dey even lie. He say me no fit take care of my baby. Say me no go fit take care of my baby o. Say make dem collect the baby from my hand for hospital. Why? Because of say I no put him name. He send me voice record that very day, promise me, he with his useless brother wey dem dey call Peter for Nigeria, Peter Ozi, that day wey accident go kill for Nigeria. Where that man, that Peter, whether na Peter be name, Peter Ozi, that they go die by accident for Nigeria there. That man no go pass. That your brother no go pass this year. Na accident go kill am. That one never do. I come surprise say dem come meet me. Dem say dem need to change my room. Now I ask dem say why? Dem say dem get why, because why the way wey this man take dey behave, dem dey fear say make this man no come injure this baby, make e no come kill the innocent baby. Because the way the man take push the baby, baby make dem just newborn, baby wey never reach 30 minutes wey dem born am. If you see the way wey this man take carry that baby, fling am throw away. E dey drag, e carry baby for nurse hand, e push the baby throw away. E dey drag paper for nurse hand, say e wan check am whether na im name dey, whether na im name dey, whether na im name dey. E dey tell nurse say since no be name dey, say make nurse go remove my son name. No be say me no put im name, na another man name I put. I put my son name. Because why? The time I get belle, this man leave me. He abandon me. After 8 months, I wan born. This man come take come back. And that time, France don reject am, say dem no want am for their country again. Na he come take come back. I no know say na document carry am come back o. Na later, later, wey come take dey do all those things. Na me tell am say, why you go dey behave all these kind things? You wan say make dem take this baby for my hand? Na he come dey tell me say France no give am paper. Say France reject am. Say France ask am to comot for their country because dem no give am paper. He no get document. Na me tell France say make dem no give you document. Na me tell you, make you dey pack people come for the foyer wey dem put you. You dey pack people from Italy dey come. Say make dem dey pay you 50, 50 euro. Make wey you take dey carry dem come. You dey collect money for people hand, and you wan say make the government give you document. As dem want to give you the document, wey e be say you dey do traffic some things for their country. E never do you. Dem come say when me comot for the room, dem wan change my room. And really, dem come really carry me comot for the room. I no know say the room wey dem go put me, camera dey. I no know. I no know say camera dey for the room wey dem carry me go. So dem come need to ban this man, say make e no come for hospital again. Until me go comot for hospital, make this man no come hospital again. Say if he come, if dem see am, dem go call police for am. Really? He go come, dem no go gree say make he enter. Dem go drive am, he go go back. The place wey dem put me, I no know say camera dey o. Na after a week, I spend almost about good week, almost close to 2 weeks. Na me be one dey go for hospital before hospital come release me to comot. Dem come tell me say when me comot with my baby. Hey, the day wey me wan comot for hospital, na that day me know say that room wey dem put me and my baby, say camera dey there. I surprise say the oga, their own manager for the hospital come by himself. Come dey wish me well, dey pray for me, dey tell me say he pray say when me jam man, wey go fit join me take care of my baby. Say the father, say like the father of my baby is a very bad person. Say the man tell them say me no fit take care of my baby. Say make dem collect the baby from my hand. He tell them say me no go fit take care of my baby. Say make dem collect the baby from my hand. So because of say dem no get any proof wey dem wan take collect the baby, na make dem come carry me come this room. Na so the woman come take point hand go up. He say when me look up, na me come look. I see say camera dey there. Na I say, wow. So una carry me, una put me for where camera dey since. Since. So why? Na im dem come dey explain to me. See the reason why. And the reason why dem put me for that room, dem don monitor me, dem don investigate me, dem see say me no be that kind of person wey the man tell dem say I be. Say, but dem go tell me say when me go foyer with my baby, go stay for foyer, even if say I get house, I dey well, just for the protection of my baby. Say because the man no want this baby. Wetin this man want na document. Dem don see am say the man no want the baby. Na come tell dem say I no dey go foyer. Dem come say, okay, make dem still go rent one room and bed, one room and parlour for me. Say, but me no go pay o. I no go dey pay. Na dem go dey pay for me. I come say no. How me go dey there? Me go still dey pay my own house rent. My own house rent wey me dey pay for a month, I dey pay 800 euro. Why government dey support me with 400 euro? Why everything come be 1,200 euro wey me dey pay every month for my own house? This man never support me one day, pay my rent. But he go dey my house, he go dey carry friends dey come without say no go even take permission from me. He go dey carry friends dey pack, dey come my house. Dey come, dey pack, come. I come tell dem say I no dey go the house. I prefer to stay my house. I no know say the house wey me go stay, my baby no go dey with me again. Which house? Now wey government come carry the house because I no want again. I no want this house again. Make dem come carry. Make dem come carry the house. Me no want again. I no want their house again. I no want again. As I comot for hospital, dem come warn me. Dem say dem go only leave me go for one condition again. Say that condition, dem no wan see this man close to my baby. If dem see am close to my baby, dem go collect the baby for my hand. Na there I come tell dem say, okay, I don hear. And really, I come take their word because I no wan say make dem collect this baby for my hand. I no want. Na this useless man come dey call my own brother for Italy. Dey tell my brother say make my brother beg me. Say when me just allow him to come dey visit the baby, just dey see the baby for face. After some months, after 1 month, na I come take allow this man. This man don come for many times for my house. I no go open door for am. He go go. He don come many times. I no go open door for am. He go go because government don warn me say if dem see this man close to my baby, dem go collect that baby for my hand. When I see say as person take dey use good take dey kill sef for this life, e no good say make you dey do good o. E no good. I don kill myself with my good. I use the good, I use am take kill myself. See now, I use am take suffer innocent baby, small baby for that matter. He come get one day wey this man come come. Na so he pressing my bell. As me no answer am, he come begin dey disturb all my labour. Dey disturb all my labour, dey press all my own labour door. Na there I come hear say, one woman dey knock, e dey knock my door. Na me come go open door for am. Na e come dey tell me say, e get that man, e get one tall man wey he always dey come dey meet me for house. Say the man dey press, press e bell. Say when me ask the man why the man dey press the bell. Really? I come come out. Now I come meet am say, why you go dey press my labour bell? No dey disturb my labour again. Now he come dey beg me. Say he wan just see baby. Make me allow him see baby. Oh! See me now. I come really allow this man see this baby. Make this man come go. Over since then, this man no gree leave my house again. I no know say e dey street, he no get where to stay. He will always dey post picture, dey do like say life dey well for am. He no get house, he no get anything. After 29 years in Europe, oh, he no get anything. Nothing, nothing get. House for Nigeria, he no get. Land for Nigeria, he no get. Nothing, nothing, not even shinshi he get for account. If you see shoe wey he dey wear, if he put that shoe for your own present, you go faint. Shoe wey be say craze person no go even fit wear. Na he dey wear. Make this man come comot for my house. He no gree. Till that day wey the matter happen, I no talk bad. Na he carry him friend come my house, even when he know say government ban am say make he no dey come my house, come dey see my baby. He still carry him friends come, he come dey shout for my balcony. Na me take go meet am say, why you go dey make noise for my balcony? And you know say government ban you, and maybe government don still tell my labour say make dem dey watch, make dem dey monitor me, whether they go see you around this my house. No dey make noise for my balcony. No dey disturb my labour. And your friends wey you dey carry dey come, you know say government ban you, but I allow you to come dey see your baby because of say make God no say I come dey do bad things. Na im make me, even when me say allow this man to come dey see baby, common food you no fit buy, pampers you no fit buy. I be the only one wey be say I go buy pampers, I go buy food, na me go buy clothes. For your present, now I carry 400 euro come out. I carry go supermarket, carry go boutique. I use am take do shopping for my own baby. Still even buy food. Nothing, nothing wey he dey do. E get one day wey the baby wan go take injection, and me don already pay my house rent. House rent, the time me take get belle say I no fit work, and me I no dey work, and my chômage don finish. So government no come dey pay me again. I no fit pay my house rent. I come get bill of 1,800 for ground. For this my present, na me take dey find me wan take pay. I mean, wan take pay my bill. For your present, na another man for send me that money wey me take pay my bill, 1,800. Why he still dey inside the house? The man never even come the house one day. The man never see me for eye one day. The man never come my own house one day. After I don pay all this bill finish, this baby wan go, my own baby wan go take vaccine, and the vaccine na 100 euro, and im name never dey for my hospital card. So I need to buy the vaccine, 100 euro. I also buy the medicine wey me go later give am after the vaccine. Everything come be almost about 180 euro. 80 euro. Na only me one buy the vaccine, still go buy this medicine. I no do bad thing. Now I tell this man say, what is the need say you just dey here and nothing, nothing wey you dey do? Na me go feed you. Na me go still dey feed your own baby. Na me go still even dey pay my rent. So make you go work, no be to just go give hotel. You go comot, you go comot around 6, go give hotel in the morning, come back around 9 o'clock in the night. Go, you go there, you go drink. You go smoke. Everybody for there go begin dey fear you because everybody for guilt. All of them don let me know say, babe, as this kind thing happen to you, you know say we no go both talk to the man. The man dey like to fight well well. He dey like to beat people. He just dey like to dey threaten people life well well. So abeg, make you take heart. You see? Na wetin me ask am? How only me wan go take dey do all those things? It's better say make you just dey for your home. Just go your house. Na this man begin start o. Na him begin dey break everything for my house. He begin dey break everything for my house. Na so this man carry mirror. He hit am for him head. He break the mirror for him head. Now police come. This man tell police say na me break the thing for him head. As the thing break finish, he carry the pieces. He use am take mark him belle. He tell police say na me do am. He tell me say the police must collect this baby today for my hand. Say na him make am come. He come here to come finish him mission. Say because he wants to make this baby go for government hand. He no go fit dey alive say another man go come dey take care of him baby. Say he wan say wey the baby go for government hand. Na him this man take up problem. Police come really come. The baby, they come really carry the baby. Today now, I go the court of my baby. Judge begin judge. This man tell judge. They ask am say, wetin you want say make the baby be now? You want say make they give the baby to your mother, to him mother? He say no, say make they no give me o. Say make they keep am. Make they keep am for where he dey. Say because if they give me the baby, say me go kill am. Me go kill the baby enemy. He say me go kill my own baby wey me born, wey me carry for good 9 months born. He say me go kill my baby with my two hands. He tell judge say me stab am for him eye. Ah! Something wey dey happen since last year wey be say na him even first put me for prison. E don tey wey this man dey try to put me for prison. This man pack people come my house. E go tell police say na me pack the people, na me carry the people for all the way from Nigeria come here, say make they come dey do ashawo, dey pay me. And so lucky now, all those people come dey here. They never comot that time. Na the people, as police come burst, they burst my house. Early morning, enter my house. Say Felix Ozidede come tell them say I dey do drug business. And me still dey do human trafficking. Say whether all those people wey dey my house, whether no be me carry dem come. Say whether all of them no dey pay me. Whether no, all of them no dey pay me. I was so shocked. If you see wetin police do me that day, how this belle take come o. That period, they wan carry me go prison. The policeman tell me say na 5 years prison na me dey go for the traffic, drug traffic and human traffic. Wetin me never do for my life since I was born, na this man accuse me of. So lucky, the people wey he tell Ogba say na me carry come, say dem dey pay me, they come dey here. One of them even dey watch me. Favor dey watch me. I will say no be Favor and him boyfriend. Even tell Ogba say me no even know themselves. I no even know them. Na Ozidede carry dem come my house. Without say he never tell me. Me no know them. Na help I give. As they carry dem come my house, say based on say the Ozidede, the landlord, he don pursue am comot for house because he no fit pay he landlord 1,800 wey he dey owe he landlord, he landlord come drive am comot. Then all these girls come dey for street. Na this man still go pack dem come my house. I no even still refuse. I come help them because of one for inside. Favor, because the girl is very nice. Na me come take allow them stay my house. Na this man comot, go talk back say I carry people come. The people wey dey my house, dem dey pay me. He talk back say me dey do drug business. traffic drug and human trafficking. Na me dey do. Really, the ogbas, they come really mumu come, they come turn my house upside down. They even seize them a favor document. They say make they come meet them for station around 2. That was last year, oh. Last year, they come seize all of the documents. Say make they come meet them for around 2 for station to come talk whether na me really carry they come. Because the owner of the house where dem dey say like the girl dey go prison tomorrow morning after court. There they carry her dey go prison for 5 years. Say if they no come for that around 2 o'clock, if they no come, dem go come back to this house. If they come, they go pack all of them and they go deport all of them go Nigeria. And really, those girls come really come for station. Na they save me. They call me police know say me no even know them. Na this man, na he carry them come my house. Shebi you sabi commit evil. Me small pikin, 26 years old girl like me. Now you say you want to suffer. 45, 47 years old man. He dey follow small pikin of 26 years. Dey hold ground for Europe. He say, na me he wan use take pay for wetin he ex-wife do. He ex-wife do to am. You good to am, na him make am say he leave you. No be you divorce am because of one girl? Because of one girl, old girl. Old girl, Toto, no be him make you divorce the woman with four children. No be make her he carry his children run away from you. Na me tell her say make he divorce you. I mean, na me tell you say make you go. Na me be that girl for Italy. Make he tell you say make you divorce your wife with four children. Why you come be say na me because he want people? Not just only me one. My innocent baby, my 2 months old baby, government collect am. You say make government collect that baby from my hand, and you think say you don go free? My dear, you no go free. Na now your life dey danger. Na now you put yourself in danger because the one wey me go do you, the one wey me go do you, eh? I go make this life, eh? E go turn on top of your head, eh? That time you go dey beg God say, God, I beg, kill me, take my life, and God no go take your life. Better, better. You dey follow me the challenge. Person wey you know say when it comes to say use money take fight each other, you can never fit fight with me with money. Or when they talk about documents, you can never fit fight with me. Or when they come even talk about house, you can never fit fight with me. When they come even talk say about say travel, go Africa and really go and show your power there, my dear. If me buy ticket, if me buy ticket today for you, for your own matter, eh? Say me wan travel go Africa, I'll go there, I'll come back because passports and documents dey my hand. And when I go there, when I go there, you see, so you see those your own children. So when you say you get, you say you no care for this one wey be this baby of me. You say make government take am because you already don get four children, abi five children. Eh? I go make sure all of them go down before me go come back. I'll make sure say you bury them before 90 days, December, before me go come back to this Europe. Oh yes, eh? My dear, after that one, after you don bury your own children finish one by one, eh? After them don complete finish, they don die finish, e go be your turn. I go make sure say you suffer. I go put suffer in your life. You go suffer, you go, in fact, you go become a, I go make sure say I put, ah, I go make sure say you go run. I go make you run mad, eh? You go run mad. You go dey beg for God. Say, God, come and take my life. God no go gree. Na wetin me go do you? You take one thing away from me, eh? You take one thing away from me. But me will take 10. I go take 10 away from you. Better. I go make sure say I take 10 away from you. And after then, the same me go still go that Italy. I go and report you. Let the police people know say you dey France. And na the same business na you still dey do for France. Make dem contact France. Better. You shall see. Shebi you sabi. Shebi you sabi judge. Shebi you sabi do. Yeah, your brother, his brother sef even still call me, come dey threaten me o. His brother even still come dey threaten me. My brother don never use one day take threaten you. My own brother wey you even still call yesterday, send am message, begin dey beg am say make he help am, make he help you beg his sister say if una reach court, if una reach court, make him tell court, make him tell judge say me and you no dey quarrel again. The same brother wey you tell, na the same brother wey you go tell judge say my brother dey threaten you.